Muzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Abale ndi alongo, ndikulandireni ku program yathu ya lero ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu 27 April, ndiponso ndi la Mulungu la chifundo cha Mulungu. Ndipo mawu athu alero ali motere. Mawu oyamba, ntchito za atumwi mutu 5 kuyambira ndime ya 12 kulekeza ndime ya 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Anna Fraser kuchokera ku Girime Parish Mchinji mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ndi Salimo 118 ndime ya 2 mpaka 4, kenaka ndime ya 22 kulekeza 27. Mawu athu achiwiri ndi chivumbulutso mutu 1 ndime ya 9 kulekeza 13, kenaka 17 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Wanga Vincent Malemya kuchokera ku St. Albert the Great Parish Diocese ya Mzuzu. Uthenga wathu ndi monga adalembera Yohane mutu 20 kuyambira ndime ya 19 kulekeza ndime ya 31. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Derende Thomas Poya, Missionaries of Africa kuchokera ku St. Francis Kanengo Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Atumwi adakokera anthu ambiri ku mpingo wa Yesu pakuwachitira zabwino. Ntchito zawozo zikusonyeza kuti Yesu ali kupitirizadi ntchito yake yopulumutsa anthu kudzera mwa iwowo. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Atumwi ankachita zizindikiro ndi zozizwitsa zambiri pakati pa anthu. Onse okhulupirira Khristu ankasonkhana ndi mtima umodzi m'khonde la Solomoni. Mwa anthu enawo panalibe ndi mmodzi yemwe amene adalimba mtima kuti azisonkhana nawo, komabe anthu onse ankawatama. Ndipo anthu okhulupirira Ambuye ankachulukirachulukira, mwakuti linali ndithu gulu lalikulu la amuna ndi akazi omwe. Tsono anthu ankatulutsira odwala awo m'misewu ya mu mzinda, nkumawagoneka pa mabedi ndi pa mphasa, kuti Petulo podutsapo chithunzithunzi chake chokha ena mwa iwo chiwafikire. Kunkasonkhananso anthu ochuluka ochokera ku midzi yozungulira Yerusalemu. Anali atanyamula anthu odwala, ndiponso ena osautsidwa ndi mizimu yowayipitsa. Onsewo ankachiritsidwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Akhristu oyamba adaona mazunzo akulu. Yohana amene adaona Yesu Khristu mu ulemerero wake adawalimbitsa mtima pakuwatsimikizira kuti Yesu ali wamoyo mpaka muyaya. Mawu a m'buku la chivumbulutso. Ndine Yohane, m'bale wanu, ndipo mwa Yesu ndili nanu pamodzi m'masautso, mu ufumu ndiponso m'kupirira. Ndidaponyedwa pa chilumba chotchedwa Patimo, chifukwa ndinali kulalikira mawu a Mulungu ndi kuchitira Yesu umboni. Pa tsiku la Ambuye ndidagwidwa ndi Mzimu Woyera,
ndipo ndidamva kumbuyo kwanga liwu lamphamvu ngati kulira kwa lipenga. Liwulo lidati, zimene uwona uzilembe m'buku. Nditachoka kuti ndiona amene anali kuyankhula nane, ndidaona nyale zisanu ndi ziwiri zagolide. Pakati pa nyalezo ndidaona wina ngati mwana wa munthu. Anali atavala mkanjo wofika m'mapazi, ndiponso atamangira lamba wagolide pachifuwa. Nditamuona, ndidagwa ku mapazi ake ngati munthu wakufa. Koma iye adanditsanjika dzanja lake lamanja nati, usaope, woyamba ndiponso wotsiriza ndine, wamoyo uja ndine. Ndinali wakufa, koma tsopano ndili wamoyo mpaka muyaya. Imfa ndiponso malo anthu akufa zili m'manja mwanga. Lemba tsono zimene waziona ndizo zimene zili kuchitika tsopano, ndiponso zoti zidzachitike pambuyo pake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Madzulo kutada pa tsiku la Mulungu lomwelo, ophunzira aja anali pamodzi. Zitseko zinali zokhoma chifukwa ankaopa akulu a Ayuda. Tsono Yesu adadza nayimirira pakati pawo nkunena kuti, mtendere ukhale nanu. Atatero adawaonetsa manja ake ndi munthiti mwake. Ndipo ophunzira aja adakondwa kwambiri powaona Ambuyewo. Yesu adatinso, mtendere ukhale nanu. Monga Atate adandituma, inenso ndikukutumani. Pambuyo pake adawawuzira mpweya nati, landirani Mzimu Woyera. Anthu amene mudzawakhululukira machimo awo adzakhululukidwadi, koma amene simudzawakhululukira sadzakhululukidwa ayi. Mmodzi mwa ophunzira aja khumi ndi awiri, Tomasi wotchedwa Didimo, sanali pamodzi ndi anzake pamene Yesu adabwera. Tsono ophunzira anzake aja adamuwuza kuti, ife taonatu Ambuye. Koma Tomasi adati, ndikapanda kuona mabala a mizumali mu manja mwawo, ndi kupisa chala changa mu mabala a mizumaliwo, ndipo ndikapanda kupisa dzanja langa mu nthiti mwawo, sindingakhulupirire konse. Patapita masiku asanu ndi atatu, ophunzira aja analinso mu nyumbamo, ndipo Tomasi anali nawo. Zitseko zinali chikhomere, koma Yesu adadza nayimirira pakati pawo nati, mtendere ukhale nanu. Atatero adawuza Tomasi kuti, yika chala chako apa, ona manja anga. Tambalisa dzanja lako, ulipise mu nthiti mwangamu. Leka kukayika, uyambepo kukhulupirira. Tomasi adati, Ambuye yanga, Mulungu wanga. Yesu adati, kodi wakhulupirira chifukwa wandiona? Ngodala amene amakhulupirira ngakhale sadaone. Yesu adachitanso zizindikiro zina zambiri zozizwitsa pamaso pa ophunzira ake, zimene sizidalembedwe mu buku muno.
koma izi zalembedwa kuti mukhulupirire kuti Yesu ndiye mpulumutsi wolonjezedwa uja, mwana wa Mulungu, ndipo kuti pakukhulupirira mukhale ndi moyo mu dzina lake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Mmene ndafotokozera kale, lero ndi la Mulungu la chifundo cha Mulungu. Chifundo cha Mulungu ndi chopanda malire. Chifundo cha Mulungu ndi chimene chimatithandiza kuti ife anthu ochimwa, anthu ofoka, tikhale ololedwa kubwera kwa iye Mulungu. Chifundo chake ndi chimene chimachita kuti tikhale oyenera. Sikuti ndi mphamvu zathu, sikuti ndi kuchenjera kwathu, koma ndi chifundo cha Mulungu. Mu uthenga wathu wa lero tikumva za Yesu kukumana ndi ophunzira ake. Nthawi zina ndi kwabwino kukhala munthu wokonda kuyenda, koma nthawi zina kuyenda kwathu kukhozanso kuchititsa kuti alendo amene afike ku nyumba adzapeze anzathu ndi kusapeza ife. Ophunzira onse analipo kupatula Yudasi, amene tikuziwa mapeto a moyo wake, sanabwerenso kwa anzake chichokereni kupereka Yesu. Iye taona kuti Ayuda sanavomerenso kulandira ndalama zija, iye anazipha. Ndipo tikuwerenga zimenezi mu uthenga wa Mateyo. Tsopano taona kuti ophunzira ena, tikhoza kunena kuti 10, mwina 10 ndi azimayi aja kapena ndi anthu ena amene anali nawo. Koma mwa ophunzira 12 ndi 10 oka amene analipo. Tomasi, mmodzi wa iwo, kunalibe. Yesu adabwera kwa iwo, ndipo Yesu sanawafunse kuti kodi ndi chifukwa chiyani munandithawa, ndi chifukwa chiyani munandisiya mu mazunzo, mu masauso anga, simunakhale nane pafupi. Zimenezo Yesu sanafunse zimenezo, chifukwa cha chifundo. Iye adakhululukira kale, adakhululuka ophunzira ake kale. Ndipo tsopano Yesu akufuna kuti azindikire kuti ndiyeyo amene akubwera kwa iwo. Akuwafunira mtendere, komanso kuzionesa kwa iwo kuti aone mabala ake, mabala a mizumari, aonenso mu ntiti muja, ndipo kuti adziwe kuti ndi Yesu yemwe. Koma tizindikire kuti Yesu anabwera kwa iwo pa tsiku la Mulungu. Mawu akuti madzulo kutada pa tsiku la Mulungu lomwelo ophunzira aja anali pamodzi. Ndiye kuti ndi tsiku limene Yesu anauka. Ndi tsiku limene Yesu anauka. Munjira ina tikoza kunena kuti ndi tsiku loyamba kuchokera ku Sabata ya Ayuda. Sabata ya Ayuda ndi loweruka. Ndipo Yesu anauka kwa la Mulungu. Ndipo iye anasankha kuti akumane ndi ophunzira ake tsiku la Mulungu. Tomasi kunalibe. Yesu akanafuna akanabweranso lolemba kuti akumane nawo, Tomasi alipo. Koma ayi, patapita masiku 3 maona, ndiye kuti tafika la Mulungu lina. Yesu anadikiranso la Mulungu lina kuti azakumane nawo. Tomasi ali pakati pawo. Yesu anakhazikitsa motero kuti tsiku la Mulungu likhale tsiku loti iye akumane ndi ophunzira ake.
nafenso timasonkhana la Mulungu kupemphera kuti Yesu azakumane nafe ife amene ndi ophunzira ake. Yesu sanasunge mphamvu zoti akhululukire machimo kwa iye yekhayi, anaperekanso kwa ophunzira ake amene ndi anthu. So amene amalowa mu malo a ophunzira a Yesu nawonso amapatsidwa mphamvu zimenezo kuti akhululukire machimo. Makamaka abishopu. Abishopu ndi amene amalowa mu malo a ophunzira a Yesu. Ansembenso ataloledwa ndi abishopu, chifukwa ansembe tikamalowa mu diocese timapita kwa bishop. Ndiye amene amatilandira mu diocese yake, ndiye amenenso amatiuza masakramenti amene tiliwololedwa kupereka. Ngati makamaka masakramenti ngati sakramenti la kulapa ndi sakramenti la ukwati tikusowa kuloledwa munjira yapadera kuti sanayambe kupereka masakramenti amenewo. Ndipo ndi njira yoti Yesu awonese chifundo chake chipitirire pakati pathu, kuti anthu akhale ndi njira zopindulira chifundo chake. So tisaope machimo athu atachuluka bwanji, tisaope kubwera kwa Yesu kuzera mu sakramenti la kulapa. Iye yemwe adafuna kuti sakramenti lo likhalepo pakupereka mphamvu kwa ophunzira ake. Landirani Mzimu Woyera. Wina aliyense amene mukhululukira machimo ake, ngakhale kumwamba machimowo akhululukidwadi. Tomasi amene panalibe pakati pa anzake sanakhulupirire umboni wa anzake. Ndamona Ambuye, ine mpaka ndimuone ndekha, mpaka ndipise chala changa mu mabala ake, sindingakhulupirire konse. Tomasi sali wokonzeka kukhulupirira popanda kuona, sali wokonzeka kukhulupirira popanda kusimikiza, chifukwa akuwaziwa anzake mwina kuti amakhala ndi macheza nthawi zina, kunena zinthu kuti aseke. Tomasi sanafune kuti, akufuna kuti asimikize, aone na asimikize pa iye yekha. Tsopano nthawi zambiri timatenga Tomasi kuti ndi munthu wosakhulupirira. Mwina ndizona, koma apa tione Yesu adamuonesa mabala ake, adamuonesa munthiti mwake, koma tione mawu amene Tomasi adanena. Iye adati, Ambuye anga, Mulungu wanga. Tikatenga mautenga 4 onse, Mateo, Mariko, Luka ndi Yohane, palibe munthu wina aliyense amene adamitana Yesu kuti ndi Mulungu. Timapeza mu Mariko, pachiyambi cha Mariko akufotokoza kuti ndi utenga wa Yesu Kristu, mwana wa Mulungu. Tikupezanso kuti Yesu atabayidwa mu Mariko, Yesu atabayidwa ndi msilikali uja, kenaka atamwalira pa mtanda. Msilikali wina adanena kuti zonadi munthuyo anali mwana wa Mulungu. So koma kuti munthu anene kuti Yesu ndi Mulungu, ndipo yamba Tomasi ndi woyamba kunena zimenezo, kuti Ambuye anga ndi Mulungu wanga. Anthu ena amangoona Yesu kuti ndi Ambuye, kuti ndi aphunzitsi, koma kuti Yesu ndi Mulungu ndi pamene Tomasi ayamba kunena. So mwina anachedwa kukhulupirira, koma akhulupirira mozama koposa, kuti sanangoona Yesu Ambuye ake
amene kungotanthauza kuti ndi Bwana, koma adaona kuti ndi mulungu wake. Pakuona Yesu wouka kwa akufa anaona mulungu. Tomasi amene kunalibe pakati pa ophunzira ake, sitikudziwa kuti anali kuti, kaya anali munthu wokonda kuyenda, koma pali zina ndi zina zimene zikutithandiza mwina kuganiza kuti Tomasi sanagwidwe ndi mantha monga anzake anagwidwa ndi mantha, chifukwa Yesu atanena kuti akupita ku Yerusalemu. Tikumbukire nkhani ya Lazaro, Yesu kuukitsa Lazaro kwa akufa, kumpasa moyo. Yesu anawawuza kuti ndikupita ku Yerusalemu. Ndipo ophunzira ena kuti kodi mwayiwala, posachedwapa adafuna kukuphani ku Yerusalemu, musapitenso. Yesu adakakamiza kuti ndipita. Tomasi adanena kuti tiyeni tikafe naye, tiyeni tipite naye tikafe naye, kuonesa kuti mantha analibe. Ndi mwina nchifukwa chake anzake alichikhomere mu nyumba, iye alikwina akuyenda akusaka kaya ndi chiyani, mwina adapita kukagulira anzake nso chakudya kaya. So tikhoza kuganiza munjira zosiyana-siyana. Enafe amene ndi nkhoso yathu timakonda kuti tiganize kuti anapita kukagulira anzake chakudya. Koma pamenepo palibe nkhani. Umatidziwe kuti Tomasinso akuyimirira enafe tonse amene tinali kwina Yesu atakumana ndi ophunzira ake. Akuyimirira ife chifukwa kupanda Tomasi kunena zimenezi sitikanaziwa kuti zina ndi zina zokuza Yesu. Yesu anafotokozanso kotheratu kuti wamwayi wodala ndi amene akukhulupirira popanda kuona. Tsopano ndife wodala chifukwa Yesu moyo wake wapansi pano sitinamuone ayi. Zodabwisa zake zimene ankachita sitinamuone ayi. Tikudalira umboni wa ophunzira a Yesu amene adalipo. Ndipo nafenso ndife wodala ngati tikhulupirira ngakhale sitinaone. Mawu a Mulungu akwaniritsidwe mu moyo wathu leroli ndi nthawi zonse. Amen. Chifundo